onda bandita? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy ya por fin nos llegó nuestro faro LED. Aquí lo tengo. ¿Qué tal lo ven? Excelente. Pues ya nos llegó el día de ayer. Y pues ahí estamos listos para desarmar la moto y ponerle esta nueva unidad, este nuevo faro. Tiene dos lupas, altas, bajas, ojo de ángel en LED igualmente y color ámbar. Prende en blanco y en ámbar. Entonces pues vamos a darle, continuamos, quédense con nosotros en el video, suscríbanse, denle like y pues bueno, vamos a desarmar la moto. Muy bien, pues aquí ya quitamos estos tornillos que van agarrados aquí, que va soportando la carcasa y el faro, y pues bueno, ya que está así, aquí están todos los tornillos, las abrazaderas, bueno, las molduras, y pues ahorita lo que falta es quitar estos tornillos para sacar el faro. Sacamos nuestro faro de la caja y vemos cómo lo vamos a adaptar, que no está tan fácil. Vamos a darle. Trae su arnés para hacer alguna adaptación, y pues este es el faro que vamos a usar. A mí me gustó, se ve bastante bien. En lo que lo ponemos y eso, pues vamos a protegerlo para que no nos lo vayamos a rayar, y lo protegemos aquí. ¿Okay? Entonces pues vamos a tratar de adaptarlo. Esto iría así, pero pues hay que hacer la adaptación para que pueda entrar bien a su lugar. Entonces pues bueno, vamos a ver qué cortar y qué ajustar. Vamos a darle. Listo, ya tenemos presentado aquí nuestro faro. Ya tenemos los cables adaptados. Aquí le quité uno para ver el tamaño del H4, porque pues obviamente lo vamos a poner con arnés. Entonces miren, supongamos que lo amarramos ahí, damos switch y ya prendió el ojo de ángel. Luego le damos acá, prendemos las luces. Ahí está. Prendemos altas y listo. Creo que ahora sí la luz va a estar completamente bien. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a colocar uno de estos en cada uno de los H4 para no tener que esperar a que llegue el convertidor, y bueno, es un problema. Hay que mandarlo pedir. Y aquí ya lo tengo. Aquí tengo los adaptadores. Ya tengo el case listo. Pues vamos a adaptarlo y vamos a conectarlo a ver qué tal.
Listo, bandita, ya quedó listo nuestro faro. Vean qué bonito. Ay, güey, ya lo adaptamos, le pusimos silicón, lo amarramos. Ahora ya tenemos aquí bien identificados nuestros cables. Vean estas conexiones. Debemos de hacer las cosas bien, que se vea una buena calidad y pues para que no vaya a haber ningún corto. Entonces ahora ya nada más nos falta colocar el color ámbar cuando prendamos las direccionales y las intermitentes. Pues vamos a instalar el foco y vamos a instalar las intermitentes y continuamos. Pues listo, amigos, ya quedó. Ya tenemos luz, ya tenemos intermitentes. Aquí se puede ver. Miren, ahí está el ángel. Luego, por ejemplo, podemos poner las direccionales. Ok, direccional derecha, direccional, perdón, izquierda, derecha. Ok, las intermitentes. Ahí está. Y también la luz. Ahí está la luz baja y la luz alta. Perfecto, ¿cómo lo ven? Pues ahora ya nada más lo que falta es aislar. Ya aquí está todo señalado, cuál va con cuál, para que quede lo más exacto posible y lo más bien hecho posible. Y ya tenemos aquí nuestra señal de luz diurna, nuestra señal de luz ámbar, y bueno, vamos a cerrar esto y vamos a probarlo. Ya quedó. Ahora sí tenemos faro nuevo. Vean, se ve padrísimo, dejen sus comentarios si les gustó. Vean, vamos a prenderlo, damos switch. Wow, ahí tenemos el puro ojo de ángel. Le damos a las bajas, le damos a las altas, le damos direccional derecha, bueno, en este caso la izquierda, derecha, y listo. Pues vamos a probarla en la noche a ver qué tal la luna. Veamos aquí qué tal se ve. Bien chido, avienta la luz hasta allá, hasta el fondo. Vamos acá a una zona que está un poquito más oscura.